Wrong number do chingki sita kanghon ke ahok lo ti. Oh bhai, thalang. Oh bhai. Oh bhai, thalang. Oi, ne phone chingki, nephan disturb ri. Nangpa disturb ri pha. Neli kilo si kali, nang si lo si. Kopi ha koi pu, kopisi pasi motor lo nang. Tovar dam bom headphone chethon pon ri puti, gari nangtong lamji. Heko, lahai alam nephan nangthan ri. Ne ta chichinilo. Komat lo nang nephan nangthanji abang. Nephan nangchini pu he na. Nangchini ne ti ma ko, nangchini ta chonghoi po ma ko. Atma ko neke, nephan ta headphone chethon pon dong meng dang si gari nangtong pon lamlo. Atma ko nang, gari nangtong lam pu he. Ahok lo nang ningje, neke atma lo. Choba pesa sete nirne ote. Hei, ko neke free ong pu. Tangka ke nesi longlong lo ke. Wrong number chetong nang ke, tangka tu chitri ta. Oh, biar net rong sams ka bidet lo ho. Kosonsi kavedet ne kai le hem duta kesung bo net churi ta. Oi, Rongsa, tha, tha, chok kare ke. Kekat ver kali lo ko. Atma nangkaplung lok nephan ke. Ai, ko, anang ne keso tetet pile ko, nang atma si kedo pu mati ko. Ahok lo ti ko, nephan ke nang-edit pu pu-an lo jo. Ai, ko nang ta kolok nang phone network do ma ho nang pitha ho. O ko, ne phone network avedet ti ko, wrong number kecho call ji pu jo. O ko, ne purse ingbu kangchok lo. Apo mo atma nangkarplung dun jimse ne purse lo kangchok lo ko. Ne chirem lang ko. Pamo her si kiphu lang. Mo ke nangpadit bop ra ko atma. Nasi anerlo ang ang le kedo pura. Atma le. Hui. Chingkir nang nilo ko binoi. Neli nang call ta, nang ta bi melo ti ko. Ahok lo he binoi. Kebilo de ante. Is, anut anut aphan le wrong number pale ta. Pinso pinak titi ong helo ho. Pu kalilo, non isi a-number dolang. Laphan apai le chokol matik lo. Arloso puri chiji mene. Oh, malone ho? Pinso pinak lilo lata. Ish. Pu kalilo. Lam chedandun rong matik lo laho. Oh, Biren lo ma laho. Iko, Biren kali neke. Nang call thap rari. Biren kali. Ante Mongve ma? Neke Biren ta kali, Mongve ta kali. Wrong number lo, dei. Wrong number? Kosonsi wrong number pu mati? Neke Biren aphansi call ke. Biren lo ko na? Uri, neke Biren kali pulo mati ko. Wrong number lo. Ante, wrong number pute kosonsi phone nangdeng nangpo? Are, asap ta bui ko monit ta la. Nang sere call mati ko. Lasi ne nangdengdunlo. Nang Biren kali pulote ante phone nangdengdunde nang mati ko. Are, kopi amonit pati ko na. Konat pen nang call, lapen kosonsi ne along nangli rong la. Ne hem ne phone, madu aphan le call ta ne ning hanglo. Nang phone pen le call kali mati ko. Are, aphi ong ahi damde damde alam nangthak bom bo ko na. Phone bi no ko, kalite mo nang phoset po na. Kali pulote nephan kopilo nangkevipo. Phone si nangke-call chot bo. Phone ne kachingki aphan kali pu he. Lasi nangchingki melo. Ish! Kosonsi nang along ahi damde damde alam le nang pen ne chini pine nangchingkidun rai mati ko. Oh, la neke arloso kalidet apotlo bo. Arloso aphan asonte chinine sita chingkidunpo bo. Arloso sita neke arje keme keme si chingki chot ko. Athe mane neke plangji, neke tangka maha do, ne hem gari motor do. Chinilo bo. Nangphan ke ne nangplang malang babu, lapen lo kethek ta nang ke ne along nangphodunde la. Hi. La ne nangkatdunde de nangchedan bom le po lahai atum la. La non alom la chapri chapra atumji. nangkejoi ne nangchedandun ra ke le lam ta la. Ne haidetlo ke. Kere ong si phone nangthan pelo la. Is, wrong number ta avelo non ke. Didam rong ko lo. Kopi atre, amek chainong tong tang itu ho. Eko, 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 nang kedam ko ke ho. Wrong number chetong damjip de ko. Thang idea ta ave. Eko, ison tak idea nangpintha ho. Idea ko. Koson la ase arjumepik ma laso. Ase arjumepik ah. Lahe, sita arse karjume atum ke arjile me-o sita akeng tikok jok titi tang ho. Kalang ko. Inut bake ase karjume son thot arje kimi ta dui buko lo ho. Pukre lo ko, ajas dani chetong lam nanglang nang de. Da. Da, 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 da. Ne ke nangchinidunde lo ko, arjile me-o pusitame, arse le arjume-o pusitame. Oh, aya so, ongko masi dak dak le arong kebi kok ni. Wrong number chetong nang kali keng si so thu ti ko dam lo. Aya. Puni keng lagi so, pinso ta nanghong thu loi puni pini ho. Arje ta kimi lo ne kelang, no lo ne acha seta dam nanglang ko. Hello? Oh, nanghong chonoi nangkelelo. Ish. Nangkelelo, nangkelelo pu ansi arni kangsam thulo jo. Vangvedetji ma pima. Hem dam por pu ya neta. Kalilo, non ne phone call po an mo paso ang matik lo na. Oh, ne ke Thong Nokbe state chilong si dolo ti jo. Vang serang o arni kangsam lo. Ha, anung si dolo ha. Ko lo hala choi ke-ik heno mane. Oh, choi ke-ik lapen pink color skirt he. Ui. Ne jirpo nangthan ahok lo lelo ho. Ase arju mesen atum ke arjile mesen seta akeng tikok jok titi pu. Non ke akeng tikok si puri lok lo jo. Is. Cheplang pilo kat matik lo akeng tikok nang ne ne ke. He? Aphrang si do kuli kuni masi kedam julo lo ho. Ita ave. Nephan nangchongthui ma lo ho. Phone ko nang na. Ha? Kopisi men men le phone ke-off check lo lo ho. Nephan nangchongthui binong lo ma lo ho. Ante arji lang ne upon ma lo ho. Is ne ning changchi ong ne. Mo non phi nangchetong nok ne wrong number. Is ne ning changchi ong. Aya ne ke le keso pen. Uff, vangthu bin lo lo ho.